Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv niam tuaj de tshuaj na. Cov no yog tshuaj zoo ntxeev leej os. Tsob tshuaj no yog tsob raws soob os, es zoo tshuaj ntxeev leeg kawg thiab na. Yog tsis muaj tsob loj ces muab tsob no de tsob no mus qhwv los kuj zoo ib yam li tsob loj thiab. Es kuv mob mob nrab qaum tej zaum kuv ua ntxeev leeg lawm es kuv yuav de mus qhwv os, kuv yeej ib txwm siv na tsob tshuaj no na. Es hais rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawm, es pab caum caum YouTube, tus YouTube no thiab na, es sawv daws thiaj paub tshuaj. Kuv kuj yog ib tug niam tshuaj thiab tab sis kuv thaum kuv tseem hluas zog ces kuv txaj txaj muag kuv thiaj li tshuaj tej los kuv thiaj tsis muag xwb os, kuv paub tshuaj kawg thiab os. Es hais li no rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Tus no yog tus raws soob xwb na, tsis tau tus raws loj, tus raws loj los qhwv zoo ib yam nkaus thiab yom. Tab sis mas peb nyob ze ze ntawm cov tshuaj no nyob ze ze ntawm peb tej qab vaj tsib taug xwb ces peb ho thaij cov soob no xwb, muaj sij hawm mus pem tej ho pom cov raws loj no los ho mam li thaij rau nej saib thiab yom. Cov no mas zoo tshuaj zoo ntxeev leeg heev li na. Muab tsoo kiag coj los qhwv xwb ces ob peb hnub xwb ces koj yeej hnov koj qhov leeg lawv tsis mob lawm na. Ntau kawg li os. Yog li no, kuv mam tso ze ze rau nej saib. Cov nplooj ntev ntev li no na. Cov zoo li no, tus kav zoo li no. Cov no mas siv zoo heev li os. Leej twg ho pom pom hais tias nyob ntawm tej thiab ho tsis paub siv no los ho muab share share tawm thiab yom, muab share tawm mus rau koj tej kwv tij neej tsa los yog koj tej phooj tej ywg lawv ho pom thiab lawv ho thiaj paub nrog peb sawv daws siv na. Tus tshuaj no nws yog ib tug tshuaj zoo zoo yom, nws yog tshuaj Hmoob, yus tsis tau xiam nyiaj mus fiv mus hais rau lwm tus yom, yuav lwm tus li tshuaj na yom, yog tshuaj Hmoob xwb ces yog tias koj ho pom koj ho paub thiab no ces koj khaws tus tshuaj no coj mus siv na, nws zoo heev li na. Kaw ib chim mam rov tuaj de.